Ammilei pammarenta. Narapi'mi wattunna nipilei pammarentata. Nipakarammulaimi ammotere' putarangna wattua. Kipilei lamung-lamung lamattimboa, lamungang angngeranga te'ne ri rapponna. Kiassalangi aka' pattimboanna, kitileki poko' pammentenganna, kita'galaki tangke pammateinna, nampa kipassitimbang ri rappo kasiratanganna. Massing kipijappuimi ri akkalatta, sipakala'biri' ri panggappata, sipakainga' ri takkaluppata, sipakatau ri tassingkammana pileanta. Inai-nai tassampe ri jaina passamaturukang, iami antu rupa le'ba' nisurakkang. Ammotere' maki' poleng ri passe're-se'reang, a'la'lang ri poko' pammarentang.